Kasih ruang, Bero, kasih ruang. Yang lain. Terus, terus. Terus, terus. Jaga mulut, jaga mulut, eh. Jaga mulut, 13, eh. Di rumah lah. Main tenang, main tenang. Dewo, jang talalu kaluar. Santai, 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 santai. Konsen, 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 konsen. Cepat, cepat, cepat. Wasit, terjadi pergantian pemain dari M Glory, keluar 13, masuk 7. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ampelosa, keluar 6, masuk 10. Coba tarus. Ampi langsung press orang, Ampi. Ampi langsung, langsung. Bale, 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 bale. Main apa? Bagus. Ya. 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 Lagi, lagi. Wasit, terjadi pergantian pemain dari M Glory. Keluar 4, masuk 6. Joko. Joko, jang pamalas. Dia begitu tuh jaga dia. Jonathan! Jonathan jangan nonton. Coba. Coba. Asal mana? Naik, naik, naik. Joko buka. Joko. Jangan mati terus. Joko, Joko. Joko main dia. Woi. Tapi dia bermain, lu masih bermain. Turun. Orang jauh, orang jauh. Joko, dua saya, Joko. Dia Joko. Joko. Oke. Kata bola. Hop. Ayo. Marsi. Joko bale muka. Joko, Joko coba. Joko mau keluar kata bale, kata nonton mama. Wih! Woi! Awas kotak, awas kotak, awas kotak, awas kotak. Awas kotak, awas kotak. Mantap. Ronaldo. Ronaldo apa? Balas, balas. Weh. Wah, penalti. Demikianlah babak kedua antara Appaloosa FC melawan M Glory dengan skor 0-0 dan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.